Māori tēnei mo te Kura Kaupapa Māori o Māngere. O ai, he moe moe a kua roa e tatari nei mātau o te whare kura. Kia hoki mai ki te mātangirua. Koe nei te kapa tuatahi o te hītori o tō mātau kura ki te eke ki te mātangirua nō reira hariko ana taku ngā kau. Koe nei te wairua ka ranona e chorus mā ki muri i te ātāmira i muri tata i tō rātau tū. Kai whiriwhiri mā me whakarongo ki waku kōrero. Tukuna mātau i te taonga whakaihu Waka pēr. E aua, engari e tika ana koe, e hara i te mea, ko te hunga mātakitaki te kai whakawā. Kia toara anō! E nari koe nei te taera me te momo ka ranona e te motu i te kapa nei mai runa i te ātāmira. Ake nei te ahua tū. E eke ai, ahakoa te iti o te hōtaka, ka taia tonu. Tēnā koutou. E poho kereru ana a perewi honi tētahi o ngā kaiako o te kapa mo te tūrangatira o ngā rangatahi i te rānei. Koe nei te haipapa nui a te raukura. Ko te hoki, ai, kei reira te whakaaro te āke, kia puta te raukura ki te ao, kia tū rangatira, kia tū pakari ia hei raukura mo tōna iwi. Ngā kapa katoa, ngā kapa kāri eke ki te mātangirua, ngā kapa i eke. Mate ururoa. Pai tū, paihina, i roto i nā tatau whakamutuna kua e ara wātu te tū o te Kura Kaupapa Māori o Māngere ki ngā whirinatoa. Tāwharau Black, Mātuia.